Türkçe Haber'e hoş geldiniz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse dünyanın dört bir yanından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Değerli izleyicilerimiz, bugün sizleri çok yakından ilgilendiren bir konuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere finansal bilgi paylaşımı resmi olarak 30 Eylül tarihinde başladı. Yani Türkiye'de bankalarda parası bulunan vatandaşlarımız eğer yurt dışında ikametgahları varsa bu insanlarımızın bankalarda ne kadar parası olduğu artık bildirilecek ve bu yıl sonuna kadar da bu bildirim devam edecek. 2020 yılının ve 2019 yılının bilgileri içinde bulunduğumuz bugünlerde yaşamış olduğunuz ülkeye aktarılmaya başlandı. Değerli izleyicilerim, sizlerden çok sayıda soru alıyoruz. Türkiye'de evi, arabası, arsası, tarlası olan vatandaşlarımız bundan etkilenecek mi? Bunun yanı sıra emekliler bundan etkilenecek mi? Tüm bu soruların yanıtlarını sizlere bu yayınımızda vermeye çalışacağım. Değerli izleyicilerim, bildiğiniz üzere Türkiye 137 ülkeyle yapmış olduğu bir anlaşmanın gereği olarak bu bilgileri aktarmaya başladı. Tabii ki bu bilgilerin aktarılmasıyla beraber başta Avrupa olmak üzere dünyanın pek çok noktasındaki vatandaşlarımızın tedirginliği de arttı. Özellikle sosyal yardım alan vatandaşlarımızın sıkıntısı daha da yüksek seviyede diyebiliriz. Ancak şunun unutulmaması gerekiyor. Bu iş sosyal yardım alıp almamakla ilgili bir şey değil. Eğer Türkiye'de bir bankada bir paranız varsa yaşamış olduğunuz ülkenin Maliye Bakanlığı'na bunlar bildirilecek arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Değerli izleyicilerim, bugün tüm sorulara cevap vereceğimi söyledim. Şimdi bizim videolarımızın altına sizlerden gelen soruları toparladık. En çok hangi sorular var onları cevaplayacağız. Peki bu işten kurtuluş var mı? Bunun cevabını da biraz sonra sizlerle paylaşacağım. Şimdi bakın değerli izleyicilerim. En çok sorulan soru, bu sistem nasıl işleyecek? Şimdi biliyorsunuz bankalarda sizin bir paranız varsa bankalar sizin bilgilerinizi hazineye bildirilecek, yani Türkiye'nin Maliye Bakanlığı'na bildirilecek. Onlar da sizin yaşamış olduğunuz ülkenin Maliye Bakanlığı'na bildirilecek. Değerli izleyicilerim, sizlerden gelen en çok soru şu: kimlerin bilgileri verilecek? Bakın basitçe anlatıyorum. Eğer sizin ikametgahınız Türkiye dışında başka bir ülke ise sizin bilgileriniz bildirilecek. Basitçe bu. Hiç kafanızı karıştırmayın. Yani Türkiye'de bankada bir paranız varsa ancak başka bir ülkede ikamet ediyorsanız, yani yaşıyorsanız, sizin bilgileriniz yaşamış olduğunuz ülkenin Maliye Bakanlığı'na bildirilecek. Peki bildirim olduktan sonra ne olacak diye gelen bir soru var. Bakın arkadaşlar, bildirim yeni başladı daha. Yani birkaç haftalık bir iş. Bilgi ulaştıktan sonra size yaşamış olduğunuz bölgenin vergi dairesinden bir mektup gelecek. Ve denilecek ki Türkiye'de sizin şu kadarlık bir paranız varmış. Bu paranın kaynağı nedir diye sorulacak. Sizin buna makul ve mantıklı bir cevap vermeniz gerekiyor. Miras kaldı sa eğer miras kaldı. Ya da benim bir evim vardı, ben onu sattım, onun parasıydı. Ya da işte evlendim, düğünde takılan takılarımın parasıydı. Bunların hepsini atıyorum. Bunların hepsi örnek. Siz kendinize göre bir cevap vermek zorundasınız arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Lütfen buna hazır olun. Bir diğer önemli konu. Bir izleyicimiz şunu yazmış. Diyor ki YouTube'da ya da sosyal medya üzerinde bazı kişiler Türkiye'ye gelin ikametgahınızı değiştirelim diye yayınlar yaptılar. Bunlara biz gidip para verdik, danışmanlık ücreti ödedik, başımıza bir iş gelir mi? Bakın arkadaşlar. Türkiye kanunlarına göre sizin ikametgahınızı değiştirmeniz için bir tane kural var. Nedir bu? Bir yılın içerisinde 6 aydan fazla Türkiye'de yaşıyor olmanız lazım. Eğer bir kişi size gelin, bize vekalet verin, biz sizin ikametgahınızı Türkiye'ye alalım ve sizin bildiriminiz olmasın dediyse bunlar hukuksuz iş yapmıştır. İster avukat olsun, ister bilmem ne uzman olsun. Kanun açık ortada. Bu insanlara siz paraları ödediniz. Danışmanlık ücretlerini 2-3 bin euroyu ödediniz biliyorum. Yarın öbürsü gün sizin başınıza sahte beyanda bulunmaktan, adres beyanı bulunmaktan iş gelir mi? Gelebilir. Gelmez mi? Gelmeyebilir de. Ama bu kişilere YouTube'daydı, oradaydı, buradaydı, yok bilmem televizyon kanalındaydı. Bu insanlara inanmayın arkadaşlar. Bunların hepsi sizin paranızın peşindeler.
Yine bir diğer önemli soru, benim Türkiye'de evim var. Bu evim bildirilecek mi? Bakın, Türkiye'de bulunan eviniz, arsanız, tarlanız, arabanız gibi taşınır ya da taşınmaz gayrimenkulleriniz bildirilmeyecek. Bu anlaşma sadece bankada parası bulunanları ilgilendiriyor. Eviniz olabilir, emekliliğiniz olabilir. Bu hesap detaylarında Türkiye'de emekli olup olmadığınız bildirilmeyecek arkadaşlar. Her yılın 31 Aralık tarihinde, yani yılın son gününde bankada kaç paranız varsa bu bildirilecek. Lütfen bunu unutmayın. Bu çok çok önemli arkadaşlar. Yılın son günü ve bu hesaptan bir faiz geliri elde ettiyseniz o da bildirilecek. Bunun dışında bu hesap hareketleri, işte Ali yatırdı bu hesaba para, yok Veli yatırdı, o yatırdı, bu yatırdı gibi şeyler bildirilmeyecek. 31 Aralık'ta örneğin Ali Bey'in bankada 50.000 eurosu artı bu paradan da 3.000 euro faiz almıştır. Atıyorum bu rakamları. Böyle bildirim olacak arkadaşlar. Hiç kafanızı karıştırmayın. Detay bu. Çifte vatandaşlıkla ilgili durum nedir? Bunların bildirimi olacak mı? Arkadaşlar, bu işin çifte vatandaşlıkla falan bir alakası yok. Türkiye'de bankada eğer bir paranız varsa ve başka bir ülkede ikamet ediyorsanız bildirim olacak. Yine bir diğer önemli soru, ortak hesaplarla ilgili durum nedir? Bakın, ortak hesaplarda her kişi için ayrı ayrı bildirimde bulunacak. Örneğin Ali Bey'in ve Fatma Hanım'ın, karı koca bu kendileri, Türkiye'de bir bankada ortak hesapları var. Bildirim şöyle olacak. Ali Bey'in bankada örneğin 10.000 eurosu var diye bildirim olacak. Yine eşinin de 10.000 eurosu var diye ayrı ayrı bildirim olacak. Yani bu parayı ikiye bölmeyecekler, bilginiz olsun. Yine bir diğer önemli konu ise soru. Çok sayıda soru var ama en çok sorulan soruların cevaplarını sizlere vermeye çalışıyorum. Kapatılan hesaplar bildirilecek mi? Arkadaşlar, biliyorsunuz bir hesabı kapatabilmek için önce parayı çekmeniz lazım. Sıfırlamanız lazım. Bildirim kapatılan hesaplarla ilgili şöyle olacak. 0 TL'si ya da eurosu ya da doları, para birimi fark etmiyor arkadaşlar. Hangi para birimindeyse o bildirilecek. Denilecek ki şu kişinin şu tarihte kapatılan hesabında 0 TL'si vardır diye bildirim olacak. Eğer faiz geliri varsa faiz geliri de eklenecek. 0 olarak bakiye bildirilecek. Yine çok sayıda soru var arkadaşlar. Sosyal yardım alanlarla ilgili durum ne? Bakın arkadaşlar, sosyal yardım alanlarla ilgili durum şu. Size vergi dairesinden bir kağıt geldiğinde, bir mektup geldiğinde şu denilecek. Sen bizden sosyal yardım alıyorsun ama bak Türkiye'de şu kadar paran varmış. Biz senin sosyal yardımını durduruyoruz diyebilirler. Diyebilirler diyorum çünkü şu ana kadar bir uygulama yok. Olay daha çok yeni olduğu için hangi devletin, Almanya'nın, Fransa'nın, Hollanda'nın, İsveç'in ya da diğer devletlerin hangisinin nasıl uygulama yapacağını bundan sonra göreceğiz. Belki diyecekler ki git Türkiye'deki paranı al gel, harca, ondan sonra biz bakarız sana sosyal yardım verebiliriz diyebilirler. Ya da biz artık sosyal yardımı kesiyoruz, tüm haklarını kaybettin de diyebilirler, bilmiyoruz. Uygulama olduktan sonra göreceğiz. Şu oldu, bu oldu diye YouTube'da falan görüyorum. Bunların hiçbirinin doğrulukla uzaktan yakından alakası yok. Atıyorlar. Türkçesi bu. Uygulama yok ki. Daha yeni bildirim başladı. Yani veriler daha yeni gidiyor. Veri daha yeni gidiyorken sosyal yardım alana almayana gel bakalım biz sana şöyle yapıyoruz ya da böyle yapıyoruz diye bir şey söyleyebilirler mi arkadaşlar? Mümkün değil. Mümkün değil. Şu anda ortada böyle bir şey yok arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Uygulamaları takip edeceğiz. O nedenle mutlaka kanalımıza abone olun. Bu gelişmeleri biz takip ediyoruz ve size bildireceğiz. Değerli izleyicilerim, yine çok sayıda soru var. Bu bildirimler kişisel verileri koruma kanunu ihlal ediyor mu? Hayır, etmiyor arkadaşlar. Bu kanuna aykırı bir durum değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti uluslararası bir anlaşmaya imza attı. Bu mecliste onaylandı. Yani hukuka uygun bir durum. Değerli izleyicilerim, çok sayıda soru var. Bunların hepsini tek tek cevaplandıracağız. Ancak bizler şunu söylüyoruz. Diyoruz ki nerede olursanız olun, hangi ülkede yaşıyorsanız yaşayın. Eğer Türkiye'de bir bankada paranız varsa artık bu bildirime tabi. Bunu unutmayın. Birileri size gelin biz size şu kadar işte bize para verin, biz bu bildirimi saklayalım, mal beyanını onu bunu saklayalım gibi
şeyler söylerse inanmayın. Yok ikametgahınızı değiştirelim, yok şunu yapalım, bunu yapalım. Kesinlikle ve kesinlikle buna inanmayın arkadaşlar. Paranızı kaptırırsınız. Yarın öbürsü gün derdiniz birken iki olur. Bunu lütfen ama lütfen unutmayın. Şimdi değerli izleyicilerim, peki bu işten kurtuluş var mı? Çok önemli bir soru. Şimdi bakın. Bu işten artık kurtuluş yok. Geçmişe dair hiçbir şey artık yapamazsınız. Yani 2019 ve 2020'ye dair hiçbir şey yapamazsınız. Bitti. Her kim size diyorsa şöyle olur böyle olur yalan. Bitti bunların hepsi. Geçti. Hiç canınızı sıkmayın. Olacaksa da bir şey olur ama sizi ne yapacaklar? Dar ağacına mı asacaklar? Sakın ola ki panik yapmayın. Peki bundan sonra ne olacak? Bakın ben ne dedim? 31 Aralık tarihinde bankada kaç paranız varsa bu bildirilecek. 31 Aralık. Yani yılın son günü. Siz bu paranızı 31 Aralık'tan önce eğer çekerseniz nasıl bildirim olacak? 0 lirası, 0 eurosu ya da 0 doları vardır diye bildirim olacak. Faiz aldıysanız şu şekilde olacak. 0 lirası artı ne kadar faiz aldıysa bu bildirilecek. Şimdi arkadaşlar durum bu. Bu yapılan anlaşma değerli izleyicilerim bana soracak olursanız Türkiye'nin yapmış olduğu yanlış, atmış olduğu yanlış bir adım. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın pek çoğu artık maalesef üzülerek söylüyorum bunu Türkiye'ye bankalara para yatırmayacak. Birileri şunu söyleyebilir. İşte yok illegal para yok. İşte şöyle para yok. Sosyal yardım falan. Bakın arkadaşlar. Başkasının parasının üzerine ahkam kesmeyi bırakalım. Öyle ya da böyle bu paranın bir sahibi var. Bir kişi. Türkiye'ye para yatırmış. Öyle ya da böyle. Bunu söylerken sakın yanlış anlamayın. Yani herkesin parası kara para yok. İllegal para falan demiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Ama bu işin Türkiye'ye ne faydası var? Ne faydası olacak? Sizlere soruyorum. Lütfen cevap verin. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Değerli izleyicilerim, sizlerden ricam anlatmış olduğum bu çerçevede varsa sorularınız lütfen videonun altına yazın. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi de yorum bölümüne yazarak bizlere iletebilirsiniz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse dünyanın dört bir yanından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.